Bonsoir, il est minuit une, vous écoutez Radio Campus, la radio de la communauté de l'Université libre de Bruxelles. Benoît Much au micro pour l'émission Écho dans la nuit, émission de littérature et de déclamation. Une nouvelle nuit commence, la nouvelle semaine, le nouveau mois. Merci de retarder votre endormissement pour écouter les textes de littérature qui vont venir. Il vous est tout à fait permis de vous endormir avec les textes, vu que, comme à chaque émission, je commence par les textes plus animés, je termine par des textes plus calmes, sauf peut-être la semaine dernière, mais c'était un cas spécial pour Dante. Je rappelle que vous pouvez commenter l'émission en direct et proposer des textes à la lecture pour la semaine suivante, en vous connectant sur la page Facebook de l'émission, facebook.com/écho dans la nuit, au pluriel, ou vous tapez tout simplement dans le champ de recherche de Facebook « Écho dans la nuit ». Je vais commencer cette émission, cet épisode d'Écho dans la nuit, par deux textes de Léo Ferré, dont je ne vais pas chanter, je vais les interpréter à la lecture. Le premier texte est un texte d'Aragon, adapté par Léo Ferré. Est-ce ainsi que les hommes vivent ? Tout est affaire de décor. Changer de lit, changer de corps. À quoi bon? Puisque c'est encore moi qui moi-même me trahis. Moi qui me traîne et m'éparpille. Et mon ombre se déshabille dans les bras semblables des filles où j'ai cru trouver un pays. Cœur léger, cœur changeant, cœur lourd. Le temps de rêver est bien court. Que faut-il faire de mes jours? Que faut-il faire de mes nuits? Je n'avais amour ni demeure. Nulle part où je vive ou meurs, je passais comme la rumeur. Je m'endormais comme le bruit. C'était un temps déraisonnable. On avait mis les morts à table. On faisait des châteaux de sable. On prenait les loups pour des chiens. Tout changeait de pôle et d'épaule. La pièce était-elle ou non drôle? Moi, si j'y tenais mal mon rôle, c'était de n'y comprendre rien. Est-ce ainsi que les hommes vivent? Et leurs baisers au loin les suivent? Dans le quartier Hohenzollern, entre la Sarre et les casernes, comme les fleurs de la luzerne, fleurissaient les seins de Lola. Elle avait un cœur d'hirondelle sur le canapé du bordel. Je venais m'allonger près d'elle dans les hoquets du pianola. Le ciel était gris de nuages. Il y volait des oies sauvages qui criaient la mort au passage au-dessus des maisons des quais. Je les voyais par la fenêtre. Leur chant triste entrait dans mon être et je croyais y reconnaître du Rainer Maria Rilke. Est-ce ainsi que les hommes vivent et leurs baisers au loin les suivent? Elle était brune. Elle était blanche, ses cheveux tombaient sur ses hanches, et la semaine et le dimanche, elle ouvrait à tous ses bras nus. Elle avait des yeux de faïence, et elle travaillait avec vaillance pour un artilleur de Mayence qui n'en est jamais revenu. Il est d'autres soldats en ville,
et la nuit monte les civils. Remets du rimmel à tes cils, Lola qui t'en ira bientôt, encore un verre de liqueur. Ce fut en avril à 5 heures, au petit jour, que dans ton cœur, un dragon plongea son couteau. Est-ce ainsi que les hommes vivent, et leurs baisers au loin les suivent? Avec le temps, Léo Ferré. Avec le temps va, tout s'en va. On oublie le visage et l'on oublie la voix. Le cœur, quand ça bat plus, c'est pas la peine d'aller chercher plus loin. Faut laisser faire, et c'est très bien. Avec le temps va, tout s'en va. L'autre qu'on adorait, qu'on cherchait sous la pluie, l'autre qu'on devinait au détour d'un regard, entre les mots, entre les lignes sous le phare, d'un serment maquillé qui s'en va faire sa nuit. Avec le temps, tout s'évanouit. Avec le temps, va, tout s'en va. Même les plus chouettes souvenirs s'atteignent ses gueules à la galerie, je farfouille dans le rayon de la mort. Le samedi soir, quand la tendresse s'en va toute seule, avec le temps, va, tout s'en va. L'autre, à qui l'on croyait pour un rhume, pour un rien, l'autre, à qui l'on donnait du vent et des bijoux, pour qui l'on eût vendu son âme pour quelques sous, devant quoi l'on se traînait comme traînent les chiens, avec le temps, va, tout va bien, avec le temps. Avec le temps va, tout s'en va. On oublie les passions et l'on oublie les voix qui vous disaient tout bas les mots des pauvres gens. Ne rentre pas trop tard, surtout ne prends pas froid. Avec le temps va, tout s'en va. Et l'on se sent blanchi comme un cheval fourbu. Et l'on se sent glacé dans un lit de hasard. Et l'on se sent tout seul peut-être, mais peinard. Et l'on se sent floué par les années perdues. Alors vraiment, avec le temps, on n'aime plus.
Si. Par Rudyard Kipling. Traduction de Jules Castillet. Si tu peux rester calme, alors que sur ta route, un chacun perd la tête et met le blâme en toi. Si tu gardes confiance, alors que chacun doute, mais sans leur en vouloir, de leur manque de foi. Si l'attente pour toi ne cause trop grand peine, si, entendant mentir, toi-même tu ne mens, ou si, étant haï, tu ignores la haine, sans avoir l'air trop bon, ni parler trop sagement. Si tu rêves, sans faire des rêves ton pilastre, si tu penses, sans faire de pensée toute leçon, si tu sais rencontrer triomphe ou bien désastre, et traiter ces trompeurs de la même façon, si tu peux supporter tes vérités bien nettes, tordues par les coquins pour mieux duper les sots, ou pour voir tout ce qui fut ton but brisé en miettes et te baisser pour prendre et trier les morceaux. Si tu peux faire un tas de tous tes gains suprêmes et le risquer à pile ou face en un seul coup et perdre et repartir comme à tes débuts même, sans murmurer un mot de ta perte ou va-tout. Et si tu forces ton cœur, tes nerfs et ton jarret à servir à tes fins malgré leur abandon, et que tu tiennes bon quand tout vient à l'arrêt, hormis la volonté qui ordonne, tiens bon. Si tu vas dans la foule sans orgueil à tout rompre, ou frayes avec les rois sans te croire un héros, si l'ami ni l'ennemi ne peuvent te corrompre, si tout homme pour toi compte, mais nul par trop, si tu sais bien remplir chaque minute implacable de 60 secondes de chemin accompli, à toi sera la terre et son bien délectable, et, bien mieux, tu seras un homme, mon fils. La mer et l'amour, Pierre de Marbeuf. Et la mer et l'amour ont la mer pour partage. Et la mer est amère, et l'amour est amer. L'on s'abîme en la mer aussi bien qu'en l'amour,
car l'amour et la mer ne sont point sans orage. Celui qui craint les eaux, qu'il demeure au rivage. Celui qui craint les maux, qu'on souffre pour aimer, qu'il ne se laisse pas par l'amour emporter. Car tous deux, ils seraient sans hasard de naufrage. La mer de l'amour eut la mer pour berceau. Le feu sort de l'amour, sa mère sort de l'eau. Mais l'eau, contre ce feu, ne peut fournir des armes. Si l'eau pouvait s'éteindre, si l'eau pouvait éteindre un brasier amoureux, ton amour qui me brûle est si fort douloureux que j'eusse éteint son feu de la mer de mes larmes. De la connaissance de soi. Khalil Gibran. Un homme dit : Parle-nous de la connaissance de soi. Il répondit : Vos cœurs connaissent en silence les secrets des jours et des nuits, mais vos oreilles se languissent d'entendre la voix de la connaissance en vos cœurs. Vous voudriez savoir avec des mots ce que vous avez toujours su en pensée. Vous voudriez toucher du doigt le corps nu de vos rêves. Et il est bon qu'il en soit ainsi. La source secrète de votre âme doit jaillir et couler en chuchotant vers la mer. Et le trésor de vos abysses infinis se révéler à vos yeux. Mais qu'il n'y ait point de balance pour peser votre trésor inconnu, et ne sondez pas les profondeurs de votre connaissance avec tige ou jauge, car le soi est une mer sans limite ni mesure. Ne dites pas « j'ai trouvé la vérité », mais plutôt « j'ai trouvé une vérité ». Ne dites pas « j'ai trouvé le chemin de l'âme », mais dites plutôt, j'ai rencontré l'âme marchant sur mon chemin. Car l'âme marche sur tous les chemins. L'âme ne marche pas sur une ligne de crête, pas plus qu'elle ne croit tel un roseau. L'âme se déploie comme un lotus aux pétales innombrables. De la joie et de la tristesse. Khalil Gibran. Une femme dit alors : Parle-nous de la joie et de la tristesse. Il répondit : Votre joie est votre tristesse sans masque. Et le même puits d'où jaillit votre rire a souvent été rempli de vos larmes. Comment serait-il autrement ? Plus profonde est l'entaille découpée en vous par votre tristesse, plus grande est la joie que vous pouvez abriter. La coupe qui contient votre vin n'est-elle pas celle que le potier flambait dans son four? Le luth qui console votre esprit n'est-il pas du même bois que celui
creusée par les couteaux. Lorsque vous êtes joyeux, sondez votre cœur et vous découvrirez que ce qui vous donne la joie n'est autre que ce qui causait votre tristesse. Lorsque vous êtes triste, examinez de nouveau votre cœur. Vous verrez qu'en vérité vous pleurez sur ce qui fit vos délices. Certains parmi vous disent « La joie est plus grande que la tristesse » et d'autres disent « Non, c'est la tristesse qui est la plus grande ». Moi je vous dis qu'elles sont inséparables. Elles viennent ensemble, et si l'une est assise avec vous à votre table, rappelez-vous que l'autre est endormie sur votre lit. En vérité, vous êtes suspendu, telle une balance, entre votre tristesse et votre joie. Il vous faut être vide pour rester immobile et en équilibre. Lorsque le gardien du trésor vous soulève pour peser son or et son argent dans les plateaux, votre joie et votre tristesse s'élèvent ou retombent. Il est minuit 31, vous écoutez Écho dans la nuit sur Radio Campus, la radio de la communauté de l'Université libre de Bruxelles. Vous venez d'entendre l'intermède musical Skatentanz du groupe électro-allemand Klangstabil. Je vais enchaîner avec un poème de Paul Éluard, je te l'ai dit. Suivi des ombres, les ombres sont chinoises, de Gianni Esposito. Et il y aura ensuite les djinns de Victor Hugo. Je te l'ai dit, de Paul Éluard. Je te l'ai dit pour les nuages, je te l'ai dit pour l'arbre de la mer, pour chaque vague, pour les oiseaux dans les feuilles, pour les cailloux du bruit, pour les mains familières, pour l'œil qui devient visage ou paysage, et le sommeil lui rend le ciel de sa couleur. Pour toute la nuit bue, pour la grille des routes, pour la fenêtre ouverte, pour un front découvert, je te l'ai dit, pour tes pensées, pour tes paroles, toute caresse, toute confiance se survivent. Les ombres sont chinoises, de Gianni Esposito. J'étais en train, hélas, de me tordre de rire, sans honte ni plaisir, et sans savoir pourquoi.
lorsqu'apparut soudain la femme dans ma vie éphémère, intime par surcroît. Ne sachant plus du tout quoi dire ou ne pas dire, j'en riais de plus belle, elle en fut ébahie. Nous étions devenus deux clowns inséparables, sans honte ni plaisir, et sans savoir pourquoi, lorsqu'apparut soudain une ombre dans ma vie, notre vie éphémère, intime par surcroît, n'ayant jamais été qu'un enfant vulnérable, j'en riais de plus belle, elle en fut ébahie. Comme on prend et remet une fleur dans un vase, sans honte ni plaisir et sans savoir pourquoi. Depuis cet inconnu s'amuse avec nos vies, notre vie éphémère, intime par surcroît. Un théâtre est mon cœur, les ombres sont chinoises, le pardon est le seul pleur de ma fantaisie. Les djinns de Victor Hugo. Murs, villes et ports, asile de mort, mer grise ou brise, la brise, tout dort. Dans la plaine naît un bruit, c'est l'haleine de la nuit. Elle brame comme une âme qu'une flamme toujours suit. La voix plus haute semble un grelot d'un nain qui saute, c'est le galop. Il fuit, s'élance, puis en cadence, sur un pied danse, au bout d'un flot. La rumeur approche, l'écho la redit, c'est comme la cloche d'un couvent maudit, comme un bruit de foule qui tonne et qui roule, et tantôt s'écroule, et tantôt grandit. Dieu, la voix sépulcrale des djinns, quel bruit ils font! Fuyons sous la spirale de l'escalier profond. Déjà,
s'éteint ma lampe. Et l'ombre de la rampe qui, le long du mur, rampe, monte jusqu'au plafond. C'est les seins des djinns qui passent et tourbillonnent en sifflant. Les ifs que leur vol fracasse craquent comme un pain brûlant. Leur troupeau lourd et rapide volant dans l'espace vide semble un nuage livide qui porte un éclair au flanc. Ils sont tout près. Tenons fermée cette salle où nous les narguons. Quel bruit dehors! Hideuses armées de vampires et de dragons. La poutre du toit décellée ploie ainsi qu'une herbe mouillée et la vieille porte rouillée tremble à déraciner ses gonds. Cris de l'enfer, voix qui hurle et qui pleure, l'horrible essaim poussé par l'Achillon, sans doute au ciel s'abat sur ma demeure. Le mur fléchit sous le noir bataillon. La maison crie et chancelle penchée. Et l'on dirait que du sol arraché, ainsi qu'il chasse une feuille séchée, le vent la roule avec leur tourbillon. Prophète, si ta main me sauve de ces impurs démons des soirs, j'irai prosterner mon front chauve devant tes sacrés encensoirs. Fais que sur ces portes fidèles meurs leur souffle d'étincelle, et qu'en vain l'ongle de leurs ailes grince et crie à ces vitraux noirs. »
ils sont passés. Leurs cohortes s'envolent et fuient. Et leurs pieds cessent de battre ma porte, de leurs coups multipliés. L'air est plein d'un bruit de chaînes, et dans les forêts prochaines frissonnent tous les grands chênes sous leur vol de feu plié. De leurs ailes lointaines, le battement décroît. Si confus dans les plaines, si faible que l'on croit. Oui, la sauterelle criait d'une voix grêle, où pétillait la grêle sur le plomb d'un vieux toit. D'étranges syllabes nous viennent encore. Ainsi des arabes quand sonne le cor. Un chant sur la grève par instant s'élève, et l'enfant qui rêve fait des rêves d'or. Les djinns funèbres, fils du trépas, dans les ténèbres, pressent leurs pas. Leur essaim gronde, ainsi profond, murmure une onde qu'on ne voit pas. Ce bruit va. Qui s'endort, c'est la vanne sur le bord. C'est la plainte presque éteinte d'une sainte. Pour un mort, on doute la nuit. J'écoute tout fouille, tout passe l'espace. Efface le bruit.
La tristesse du diable par le comte de Lille. Silencieux, les poings aux dents, le dos ployé, enveloppé du noir manteau de ses deux ailes, sur un pic hérissé de neiges éternelles. Une nuit s'arrêta l'antique foudroyé. La terre prolongeait en bas, immense et sombre, les continents battus par la houle des mers. Au-dessus flamboyait le ciel plein d'univers, mais lui ne regardait que l'abîme de l'ombre. Il était là dardant ses yeux ensanglantés, dans ce gouffre où la vie amasse ses tempêtes, où le fourmillement des hommes et des bêtes pullule sous le vol des siècles irrités. Il entendait monter les hosannas serviles, le cri des égorgeurs, les tédéum des rois, l'appel désespéré des nations en croix, et des justes râlant sur le fumier des villes. Ce lugubre concert du mal universel, aussi vieux que le monde et que la race humaine, plus fort, plus acharné, plus ardent que sa haine, tourbillonnait autour du sinistre immortel. Il remonta d'un bond vers les temps insondables, où sa gloire allumait le céleste matin, et devant la stupide horreur de son destin, un grand frisson courut dans ses reins formidables. Et se tordant les bras et crispant ses orteils, lui, le premier rêveur, la plus vieille victime, il cria par-delà l'immensité sublime, où déferle en brûlant l'écume des soleils. Les monotones jours, comme une horrible pluie, s'amasse sans l'emplir dans mon éternité. Force, orgueil, désespoir, tout n'est que vanité, et la fureur me pèse. Et le combat m'ennuie, presque autant que l'amour, la haine m'a menti. J'ai bu toute la mer des larmes infécondes, tombé, écrasez-moi, foudre, monceau des mondes. Dans le sommeil sacré que je sois englouti, et les lâches heureux et les races damnées, par l'espace éclatant qui n'a ni fond ni bord.
entendront une voix disant « Satan est mort. » Et ce sera ta fin, œuvre des 6 journées. Dernier souvenir. J'ai vécu. Je suis mort. Les yeux ouverts, je coule dans l'incommensurable abîme, sans rien voir, lent comme une agonie et lourd comme une foule. Inerte, blême, au fond d'un lugubre entonnoir, je descends d'heure en heure et d'année en année, à travers le muet, l'immobile, le noir. Je songe et ne sens plus, l'épreuve est terminée. Qu'est-ce donc que la vie ? Étais-je jeune ou vieux? Soleil, amour, rien, rien. Va, chair abandonnée. Tournois, enfonce, va. Le vide est dans tes yeux et l'oubli s'épaissit et t'absorbe à mesure. Si je rêvais, non. Non, je suis bien mort, tant mieux. Mais ce spectre, ce cri, cette horrible blessure, cela dut m'arriver en des temps très anciens. Ô nuit, nuit du néant, prends-moi, la chose est sûre. Quelqu'un m'a dévoré le cœur, je me souviens. Minuit 59, cet épisode de l'émission Écho dans la nuit se termine. Vous venez d'entendre La tristesse du diable, suivi de Le dernier souvenir, par le comte de Lille. Je rappelle que vous pouvez proposer des textes à la lecture avec référence, et par référence, je veux dire lien, sur la page Facebook de l'émission
facebook.com/echo dans la nuit avec S à Echo. J'espère que cette émission en vert vous a plu. Je vous donne rendez-vous donc en fin de semaine, dimanche minuit, pour un nouvel épisode d'Echo dans la nuit. D'ici là, je vous souhaite de faire de très beaux rêves et une excellente semaine.